Ahin Pathen eisolnau hi vannoi ahin. Pathen eisolnau hi ikho kimvel u ahin, insung ichai teng uleh. Seventh Day Adventist te ho hi, imopohnau let dan dan hi Bible a hi Pathen asolna le akouna hi mi lhomcha Isaiah bung 1 a koi vana le lhomcha bou ati. Lhomcha thingbung phung kungbul tabang ahi, athingphung kisat lhu a kungbul um, hung thah keh kit ding ti tabang ahi. Seventh Day Adventist teni nunga Pathen thupha lhusa mangsa, chule bang kisep sisa thahsah kit ding kiti ho hi koi ham ti Seventh Day Adventist te ahi a itahsan uva tunia kipandoh hitau le. Eihon tuni kho a hi imopohnau hi hoiya ihol diu ham tile mun danga hol ngai poi. Bible a kisei jouse hi Christian te ding ti vang uva chu eiho mopohna hi soh kei. Abonchan eiho mopohna hi chin vannoi a cheuvin lang ati hi ivel lou hi ipat diu. Vannoi a che kiti chu hetphah louna gam a che ding ahi khel poi. Ivel lah uva tahsan nailou, muthim a um nalai, Sabbath nit thei nailou, ipi ham he nailou ho. Amaho koma hi nasatah a witnessing hiu ngai. Chujeh in tunin Lhagao Theng tilou in eiho thahatna ipe theilou. Tuni kho a revival dan a kikhop u jong hi Pathen Lhagao Theng ngaichatna hi. Worker sese in Pathen Lhagao Theng dimset a na hin toh thei a le hin houbung sung hi halna chang jing ding ti ahi. Houbung sung jong chu ikhop chan uva chu hapan a ipan diu, ama bou akikah a chu worker ho sese hi imopohnau ikigel khoh jeh uva chu na, midang sanga mopohna nei jo kahi ti jeh uva chu worker ho hi kikhom khom ji ahi. LC Mall a kikhop ban a hoilai kikhom ding ham, aban hung chal intin Pathen phasah le. Ahivanga LC Mall te dinga hi ipi phachom ding ham, tuni kho a chulai muna taona kiman toh kilhon a hi Lhagao Theng akikou pet laitah a Pathen lhachate ihi mong uva le chun Pathen Lhagao Theng in tunia hi ilah uva hi eilhatpi uva chief guest ikou tabang a thupi tah a Pakai vantil le vel a dimset ding. Hiche nikho a hi itou ngapchat hih uva, ium ngapchat hih, ilhah ngapchat hih uva, Pathen Lhagao Theng umna lha a lha ngapchat lou mihem chun itin ama jong thudih amu theilou ding. Chujeh a hi tuni kho a hi nakou pau chu hoilanga um em, nakou pau o najah hia, John bung 10 a, kachate chun kakou, ka o ajah jing ding ahi tia. Eihon a o ijah theilou, ihet theilou le koi cha ihiuvem? Pakai cha ihiuvem, Pakai toupa cha ihiuvem ti kicheh a kicheh ahi. Chujeh hin tuni kho in eiho Seventh Day Adventist te LC Mall khosunga cheng adeh a tuni kho a hung kikhom khom jousen Pathen o ihetna uva, Pathen o ijah hih uva le Seventh Day Adventist ihiuvin eihuhdoh lou diu. In uva Jesu Christa lim sung kithah jongle eihuhdoh lou diu. Bible theng choi jongle eihuhdoh lou diu. Ichateu Seventh Day Adventist school a kaisah jongle eihuhdoh lou diu. Missionary chom jongle eihuhdoh lou diu. Tuni kho a hi mi tampi in pachatna hol dan dan in missionary chom uvin. Missionary kichom hi adihlou tampi um in. I Catholic houbung te khun asum munau tampi masang masang tulai kati poi ang. Masang masang sum tampi ana muna ho chu ipi ham tile orphanage ho, ahilouleh sister ho, brother ho ana umkhom theinau, ahilouleh education a, in ana sah uva, chule missionary ana natoh theinau ho hoilai um kit ham tile, factory len tahtah, industry len tahtah in sum ahin pe ji chu. A million, million ti taute, sum tampi tahtah. Hiche factory len ho chun, alam lou a sum ahol u. Mi lo 100 pe ding chu 50 pe uva. Achonsetnau suhthengna dinga chu ti ding ham. Mi pachat channa dinga chu donation houin ahin bol ji. Ahung sumkonna ho bang chu ju kijuhna ho, ju factory ho bangin sum ahin pe ji ti vel na. Chujeh a chu thil phalou kibolna tampi tah hon sum ahin tu ji uva le sum tampi eiphat a chu amahon manpha tahtah invest bol a lentah tah boldoh thei. Chujeh a hi, Bible deh mi tampi hin chu ho hi ahin sei ging ji u ahi. Kana sei jong kasimdoh kha in, ahijong ahi mong ahi. Chujeh chun tuni kho a hi, inatoh u ijat in um jongle, huhhing ichan lou diu. Lhagao Theng ichan teng uva le, Lhagao Theng chun sung uva na ahin toh le, Lhagao Theng in natoh teng le hin, tuni lha thusei pan asei chu, kalung atongkhai. Kalung atongkhai ti thei ding. Tunia suna thusei pa chun asei chu kalung atongkha lheh. Tuni nilhah a suna la kisa chu kalung atongkha lheh. Lhagao Theng a, ajao lou le ijat in kisei in kipeng ni lum kei jongle. Hallelujah kiti lou le polang ichi le. Tuni chu kikhop chu la lom tho na ati le kichai. Koi koi ta chu sei kha ma. Lhagao Theng in natoh teng le katei tuni vang chu Kei a ding kigel nilhum keina ding thu kiseidoh tai. Itia hung kana jah kha lou. Hinge ijah kha lou chu umlou. Ahivang Pathen eihoupi dan chu kidang ta chu. Itia kajah kha lou, kagel kha lou, kamu kha lou. Pathen in eihoupina tunin kaja jinge. Chuchu houpina ichan lou le hoilai ivet diu ham, ikikhop uva hi phachom lou hi. Lai vannoi a imu hi, ipi ham, phat sumang meimei hiuvin ahi. Mi phat jong, eiho phat jong. Lhagao Theng chu hoiya um ham ihol u ngai chu le. Lhagao Theng chu ikou diu chu le. Pathen in Luke a koi ipi ti sei ham Jesu Christa in, ijou in sei tan. Lhagao Theng pe dinga Pathen kimansa ibola nachan lou u ham. Matthew bung 28 achaina khu. Vannoi kichai chan geiyin kaumpi uve. John a ipi sei ham. Lhagao Theng lhamonsah chu kapot teng le hung um teitei ding. O, kapot lou le um thei lou ding. Lhamonsah, Holy Spirit, Lhagao Theng chu umsa ahile, eihon hoilanga ikihol ngou ham. Lhagao Theng chu um teng le, hiche thudol hi eihetthemsah diu, Bible thudol. Pathen thudol eihetthemsah diu. Thutheng kisei chu ilungthim a chu chet chet jeng ding. Chuchun Lhagao Theng um teng le ilungsunga sukha a. Pathen houpina chu ichan jing a, Pathen thutheng, Bible khel hi hijongle thupi seina ho tampi eima kihouna hi ji tai. O, adih e na, hiche vang chu dih kasai kei jong, kija kha lou iti ji ei vang a, dih isah chai chai le kiheimil ji ta, ajing thai lang le. Jan hi la kisei chu ipi tamo ti kigeldoh talou chu. Ilungthim a hung um thei lou chu iti hinkho a kikhelna hin lhut ding ham. Thil hahsa ahi. Chuchun Lhagao Theng kiti chu eihon iti hol diu ham. Koi a thil hi iding ngaichat phat le hoiya iche ji uve. Inatsat phat le hoiya iche ji uve, doctor ho koma na. Lhagao Theng ho ingaichat teng le hoiya che diu ham. Nungah 30 ma chu. Ajuh ho koma, apipa koma, ahung konna pa koma ithum ngai. Pathen koma ithum diu, ipi ding sao kahe ti. Lhagao Theng ichan teng ule eihon hinkho kikhelna inei diu. Hiche hinkho kikhelna chu, hinkho kikhelna chu ipi ham, abeilam dan chu kha lou hin, hinkho kikhel ti le. Asei nom hen. Eivang mo lhun lou. Hinkho kikhelna chu ipi ham ti le, ine ngei, kine ngei lou. Idon ngei, kidon talou. Isei ngei, kisei talou. Igel dan, ikikhop dan hung kikhel ta, ikivon dan hung kikhel ta, ithusim dan, thusei dan. Ahilou le Bible ilunglut dan jong kikhel. Chuchu ipi dinga hung um thei ham ti le. Eihon inga jeh uva um thei lou. Eihon inga jing uva tu suna, Boilun jong ahin dong jing in kakipah lheh jing in. Eihon anga thua. Midang Lhagao Theng chan phat le kei jong kahung chan nante. Pastor hung lam in tin, evangelist hung lam in tin, chuphat le amaho koma ga kikhom leng. Khut abeh lai tal kei jong Lhagao Theng chang ta tang. No. Lhagao Theng chu mi jouse koma che nai sai lou. Mi jouse Lhagao Theng chang thei lou. Chang mo jong hi dih lou. Eivang koi koi ham chang ding, achang lou ding. Ahol a chun amun, kipe teitei ding. Achang lou ding chu ahol lou a hon amu lou. Ahol lou a ngaicha lou chu koiman amu lou. Ahol a chun Pathen koma athum a. Aman angaichatna dungjuia chu athum teng le chun Pathen in ape. Hiche Lhagao Theng chu ichan teng ule chun. Ithilmu dan u kikhel a, ihinkho kikhel a. Chuchu ipi ti nam sappao chu. Kikhelna ti chu reformation. Lhagao Theng chan kiti chu revival. Revival dihtah inei uva, laisah uva, nomsa me, krung krang krung laisah uva, Pathen thu asei uva, kipah khut be uva, lam uva, tao uva, tao khu uva dihtah uva. Umdan chu. Neh le don jong tui a tui jing, kikhop jong mo tui tui jing. Eivang ajing athai dang le angei ngei. Ipi tobang lhagao ichang hiuvem chuchu. Lhagao dihlou. Lhagao dihlou chang hiuvem sa. Lhagao dihlou ichan jeh uva chu hinkho a kikhelna um thei ngeilou. Lhagao dihlou chu ipi ham tile, pastor ho lhagao, ti ding ham na, pastor ho evangelist imu le, kimo pa jing. Lasa ho imu le, lasa kimo lunglut jing, ineo lai tama football pe ho ivet le, football pe kimo lunglut jing. Lekha thim ho ivet le, lekha thip ding kimo thanop jing. Golang, Lunminthang ivet na le, damtheina lang thu kimo thanop jing, ti tobang na. Mi bol bol ivet na le, amaho lhagao chu ga kichang chu, Pathen lhagao kichang lou hi chu u. Pathen lhagao theng ichan theng le chun, eia chun kikhelna um a, kikhelna chun, kikhelna chu ipi ham tile, sappao a kasei bang chu reformation. Imi lui chu kidalhai, mi thah. Imi thah. Mi thah kiti chu Jesu Christa mi chu hung lengdoh thei a chu. Imi lui um den nalai, ajing athai a ihalna hung kichai ta. Ihinkho angei ngei hile chu, hiche lhagao chu kimutona lhagao, khonggin lhagao ham, lasa lhagao ham, mic gin jeh a kimo thanop jing ham, mi kimkhat khu mic na gin le. Masanga chu thusei mo thanop nop jiu na. Phong phong ku. Tulai mic kiha ja ta, chu hoi kiha sei ta. Masanga chu. Ka in sa ka in lo phun phun kum chu Christmas ahile, koi khat ham chu program sat kiphon, sa bol ding ho, sa sem ding ho. Program sim ta jingkah la pat a phun jan a phun. Ami chu na ka gel khoi ta phun ho hi mei thei nai ka kitong le. Ama o chu i khuti ja ja kum. Ahi cha chu. Kum sia a phun phun kum khat um hin ka in kom a phun. Iti tabang khat um chu ama oimo thei lou. Alang lang a um, ei jong le i sei nom chu tham ti le. Lhagao khat i ga chan jiu chu na. A pet lhagao thanopna lhagao khat um in. Chuho chun hinkho kikhelna a hin lhut ngai lou chu. Chuho chun mihem chu athah asu ngai himhim lou chu. Chujeh a hi tuni khoa hi Reformation kikhelna i nei lou phot phot le phachom poi sopite ho, kimot da be jing le. Tuni khoa hi Christa ngaichatna hung ihi mong mong uva. Lhagao Theng ngaichatna hung mong mong ihi uva le chu i tao dan u khel u ngai. Pathen koma i thum dan u khel u ngai. Pathen i but dan u khel u ngai. Huhhingna thu chu, lhagao khalna chu, aman tam dan dan chu, hiche vei a chu koima vangam kai thei lou. Sopite ho. Lhagao Theng i chan lou le koima vangam kai thei lou ahi. Tunia Jesu Christa Lhagao Theng chu i chan lou le, vangam kai thei mong mong lou ding chu. Zechariah bung 4 chang 6 a khu. Mihem ban thahat vang hilouva, ka lhagao a ka molso ding ahi. Pathen in atoh atham jouse hi vena, a Lhagao Theng vang a molso. Koiman Lhagao Theng chang louva, Pathen thu sei thei lou, mi pengthah sah thei lou, Pathen thu hi min hetbe, thanopna kondoh thei lou. Lhagao Theng bei a hi evangelist hon jong natoh thei lou ding, pastor hon jong, mipi hon jong. Lhagao Theng bei a chu eiho na banchal thei lou ding. Stop, block hi jing, kikhah hi jing. Phachom poi, atong poi, hi jing. Chujeh a chu tuni khoa hi eiho Lhagao Theng i chan teitei ngai. Ti chu tuni lha hi chomcha khat eiho tao hitiuvin. Tunia hi Lhagao Theng i chan tauve, hinge ka chang e ti lou i um diu ahi. Hinge ka chang poi ti lou i um diu. I ngah diu ahipoi, i jo sei tabang uva chu. I thum a i thum doh tho diu. I thum dan jo i khel u. I lungthim u i khel u ngai. I lungthim uva chu Pathen, ka lungthim a um jouse, setna jouse ka dalha nom in, nangma tu, nangma ka dinga thi nahi tah le, na tahsa chu, na thu genthei a, na thina melse tah chu, kei a hi tah le, ama hinna ka kilah a, nanga kei a thina nang na kilah a, nanga hinna ka kilah tah le, hiche ka hinna hi, nanga hi mong mong le, nang koma surrender tange, Pakai tiu ngam ngai. Chuteng le chu Lhagao Theng in na hin toh ding. Jesu Christa i khut i pehdoh uva le thilse bolna kimang thei talou ding. Jesu Christa i mit i pehdoh uva le thilse vetna kimang thei lou ding. Jesu Christa i keng i pehdoh uva le ama kin bou a i che diu. Jesu Christa i lungthim pehdoh uva le thilse iti gel diu. I kam peh uva le thuse iti sei thei diu. I lungthim peh uva le iti thilse mong mong gel thei diu ham. Jesu Christa dinga chu full surrender i peh lou chu. I mit i kah le peh uva, i khut i kah le peh uva, i lungthim peh ji lou na. Pathen Lhagao Theng chu ka chang mama in ka kipah in ahivangin ka lungthim hi. I lungthim chu i peh lou ding a chu. Ai, chi ka bol ngai hu, as, ka tha si sam e, na hoi, hung hi, hung hi, wa tap sui. Piam pen a ka ga ji peh chu. Jesu Christa chu, kei a dinga thi chu ka kisan vang a chu, ka khut ka peh kit lou chu. Ipi ham khat kikoi den teitei. Hiche neocha khat i koi den chun, i pumpi a hi, ei a i kinunglah kit. Ei vang a, i sei uva le. Ama a hinna chu kei ka chang tai ti. Eihon ama chu i tahsa u i peh hih uva le chun. Ama a hinna chu iti kilah diu. Ama a hinna chu chang thei mong mong i hilou chu. Chujeh a chu tunia mi pengthah chu koi ham. Lhagao Theng chang, ama a hinna kisan. A kisan teng le, a vetsah chu ipi ham tile, ama tahsa chu Pathen a dinga surrender kibol. Chuin tuni khu hin, Seventh Day Adventist te Pathen vannoi a eisol u hi thil bei hipon ahi. Tuni khu a i kipatdoh u ngai hi, chia hi Lhagao Theng nasatah a i chan lou le, vannoi Pathen thu theng a jah lou le, eiho. Chulai a tuni a i kikou lo nau hi, achom lou. Vannoi a thu hi seidoh thei dia, seidoh thei a i um lou diu le, nang le kei lhenga Pathen midang manchah ding. Sopite ho. Ajeh chu chulai kisei ipi ham, vannoi a three angels message polanga, No, chilai um khom lang, noptah in lengkhom bol bol kum lang, ai, Sabbath ni le kikhom khom kum lang, noptah in um den uvin lang. Jesu Christa ngah uvin ati lou chu. Shine, vahdoh uvin, miten navah ahin mu diu, na witnessing u miten ahin mu diu, nahinkho uva thu nasei diu, nakamchang uva kah nasei diu, chuteng le miten ahin mu teng le, oh, Pathen dihtah, Sabbath ni Pathen ahou nalai um e. Amaho hi Pathen dihtah, Bible hita jui ding bou hila ti ahin mu diu. Chuchu hi chu Pathen eikou lou nau chu. Eiho sung kah bouseh dinga, midang koma iche uva le Seventh Day Adventist nau, hinau mang lele na. Midang toh kimuto le Sabbath ineh dong kigeldoh ji talou. Midang koma ium teng le, ineh cha kitim jou nau jong kilang ji talou. Sum le pai a kitah nau jong, chom le kikoi, eiho Seventh Day Adventist te lai hung teng le. I Seventh Day Adventist na hinau in kigeldoh kit ji. Polanga ivah u kilah lou ngei ngei le Pathen in eiho lhinga hi midang aman thotho ding ahi, ajeh chu eikikou lou nau i bulhit lou diu. Chua chun lamkima Pathen idalhah diu ahile chun Pathen alamlhunga idin jou lou diu ahile midang ahin kou thotho ding chu phat kino ahitai. Phat akino phat a chu eiho jong phat ikino ngai. Eiho jong ikino ngai. Lhagao Theng hathum a ithum diu tuni koi vannoi a thu sei diu, igenthei diu nalai. Midang te ho chu in dem diu, Seventh Day Adventist te, chule haosa te jong chulai Zalen muna pat a anodoh uve ti chu ka, tuni chu kan jai. Ka kipapi lheh jing haosa te, sap te pa vai, congratulations ka bol nom e na. Ajeh chu, ipi jeh ham tile, thil dang jeh jal a nahon ju nadon uvin, sa naneh uvin, pon uvin ti lou chu. Bible najui uvin, Sabbath naneh uvin, pon uvin ti chule. Anop dan chu na, Pathen min jal a, tuni koi miten eideh diu, miten eidem diu, miten eiseiset diu mo. Ahivanga chu, ipi dinga eidem uva eiseiset diu ham chinu hi, Seventh Day, chilai Seventh Day nu khu, amu chu dan, chilai Seventh Day nu khu, mi seiset dan, chilai Seventh Day nu khu, ka thil jouse dan suse e, na. Ti vang chu dihlou chu, chuchu, miten eiseiset diu ti vanga, i mitmo nau eiseiset vang chu dihlou chu. Chu chu kiven ngai. Ipi ti eiseiset diu ham tile, Pathen dihtah jui hi jeh uva chu eiseiset diu. Na, chilai tah chu chu meng. I thuh gentheina diu chu. Seventh Day Adventist kahi jeh in eihou sese kum in ti. Ibola nahou se nom mo tina. Athil kasuse jeh a, athil kahem mo. Ti chu le eihou se ti bong chu le. A Seventh Day thup lou pi a. Chua chu, tuni koi miten eisuh genthei, eiboh engbol diu, eimusit diu ho hi. Ipi jeh ham tile, Peter a hung kihatah in kisei. Thupha isei jeh u. Na, thupha isei jeh u. Thupha isei jeh u chu Pathen thu chu idopsang jeh u. Athupi kasai in, chua chu mun chu man ga kichun kit chang loupi kasa mama in, na witnessing u hi aban ban achal in. Nahon hat lou sam kahe nati mai thei u. Ahivang navel lah ho koma, ti tam, na insah na inlhang ho koma, na khosung chenna lui ho koma chu witness phatah ana pan u ahitai. Hichu nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Seventh Day Adventist te hi, tunia hi, Lhagao Theng chang ding ihiuve. Oh, jing nikho chang ding ihipouve. Tuni kho Lhagao Theng a dim ding ihiuve. Ol a chang ding ihipouve. Tuni kho hi angaicha lou, akigong lou a chu, asakhao, ahilou le athao khum, ong nalai a um a chu, gangtah a Pathen koma bel ngai. Tuni atin Bible. Hichun tuni kho hi, hiche Lhagao Theng chu nasatah a ichan u ngai. Hichun Pathen koma, eojah jing leng vang kanom e. Eiho Seventh Day Adventist ho hi, tao ging behseh lou vang kium jin. Tao ging lou vang kium jin. Ahijeh chu, ipi le, ilungthim u hi, Pathen koma open up ibol diu kanom mama jingin. Chule thudoh doh nom inei khah jongle, hoitah in lungkot kihong tah in sei hite. Seventh Day Adventist te koma hi, thudoh hi welcome. Welcome any kind of question. Kaneo lai diu chun ga kisei jing le sermon sei toh kahung kilou diuvin kaha sei sao thim tan. Kasei nom jeh chu ipi ham tile, thuman lou tampi tah hi ana kidong jin na. Aphachom lou ding. Eivang ho lamkai hon thuman le, thuman lou le thuman kah hi adet khen thei pouvin na. Kati chu, alhe khen thei pouvin kati na. Alhe khen thei lou jeh u chun, thuman lou, tahsan thu toh kisai lou ho jong, adonbut kigot diu le kipan lou jeh tau. Seventh Day Adventist te koma vang hi, Pathen thu hinna thu jing jing, idonbut nau ahilou le, iboina jouse hi adonbut na um soh kei. Chijeh chun thudoh um teng le hin, kiphat lam lou hi ding, koi hijongle thudoh hi idonbut kigot diu. Chule, idonbut kati. Idoh nom a, idoh teitei diu. Eiho chea kona chu Pathen houpina banban a ichal, inei thei diu, ichan diu. Chijeh chun tunin Lhagao Theng bei a imacha kibol thei lou ding. But by my Spirit, keima Lhagao Theng jal, thahatna vang hilou. Chijeh chun hiche Lhagao Theng chu ihatnau ahin, hichu Pathen koma thum itiuvin, tua ithum diuva kadei chu, Lhagao Theng ithum tauvin na. Tuhin Pathen, abana ipi kabol diu ham, na Lhagao Theng in solpeh uvin, ipi ti plan kasem diu ham ti lang joh in thum le hon kanom in, tuni lha taona hi sot lou ding ahin, hiche jeh chun, hiche jou le hin, chomcha khat na inei diu, hiche phat le chun phat ichai diu ahitai. Hiche chun, amasa penpen Lhagao Theng, Pathen in solpeh uvin. Lhagao Theng a, Lhagao Theng kachan uva abana ipi na katoh diu ham ti hi Pathen koma thum joh le kanom in, itouna mun cheh u joh le na. O, khuti lom a ging leng lung behseh louvin, eima jahkham ti da ham na, eima comfortable level in tao hitiuvin. Hiche chu kasei nom in tin jou le phat, jou joh le hin hong tang kate o. Hinge, kipan tau. Pakai nei pe jita.